Mathai thaina mamangaida yamna sauba leibak amada pamhaiba kauba ningthau ama palamme. Pamhaiba yamna sathiba amadi aranba tauba yadaba ningthau amani. Leibak praja miyamgi oinadi mahaksi isorga pangkhakne. Leita laira kayada mahakna lepa leitana angamba mateng panglamme. Mahakki mafamda aranba namthak tauba sukya yaramde. Karigumba mahakki leibak adugi miyoi amana aranba tauruba thoklabadi ahakpa sairak pirammi. Asigumba ningthaugi thoidokpa afaba magunsing asina leibak adugi miyam khakta natana leibak tubu koliba layam phawbanasu pamhaibabu thagatnaramme. Leibak asida tonganba thawng amasu taurammi. Madudi mafam aduda leiba leisabi khudingmak jagoi saba loinamak haigadabani. Jagoi bu saba ningthina hairabadi nupi sing adudi pakhang makhainasu yamna pamnarammi. Adubu masak matau phana phajarabasu jagoi saba haitragadi nupa amatana pambiramde. Leibak asida masak matau yamna phajabi mama mapagi naitom poksabi malya kaubi nupi amakhak leirammi. Saksuda thodokna phajabi nupini. Adubu mahak jagoi saba asimadi sukhai hairamde. Mahakna honaba yaba honadunasu jagoi sathek amata hairamde. Nongma makhoigi leibak adugi lai haraubada malyasu haitrabasu haitana jagoi saba pamjaman kibana saruk yarammi. Adubu mahaki jagoi khusadu ubada kumhai yengliba miyam adunadi mabuk paiba makhai noknarammi. Mayam marak aduda malyaga yamna luna sana tinajabi mata phajatonsu yaurammi. Mahaknasu malyabu amukka hena karem kathainaduna noksinbiramme. Maramasina malya mimang thoktuna jagoi sabada tasengna ikaiba phaurakpadagi haiboi haitaboy jagoi khara khara sajaramba adusu haujikti sakhidre. Asumna matam khara haukre ikhang khangudana handak malya hoigi leibak aduda masak matau yamna phajabi leisabi ama hek hek laktuna miyam punba mafamda mahakki haijaba jagoi sathek khudol tamlamme. Nupidu masak matau asukki matik phajabata natte jagoi saba asukki matik hairammi. Malem asida mahak muk phajabi mahak muk jagoi saba haibi amata leiramloi haina miyamna hainaramme. Nupidu leibak adugi miyoi amatana kanano kadaidagi kari maramgi damak laklibano haibadi khanglamde. Makhoidi nupidugi phajaba jagoi aduda kumhai yengnaba khaktane. Aduga hena ngakliba wafam amana jagoi sabi nupidu tha tarukki matungdadi nongmatang malya hoigi leibak aduda jagoi saba laklamme. Malyasu jagoi yamna haijaningba leisabi ama oibana nupiduna makhoigi leibakta jagoi saba lakpa khudingi nupiduga wari sananaba honajarammi. Aduna mahakna nupiduki matung inaduna mahakna mayum hankibagi lambida mabusu jagoi tambiyu haina kayarak hainanaba honajaramme. Adubu mahakna adumna tauba khudingi karino maram ama natragana maram ama hekta ayetpa oiraktuna nupiduga wari sanabadi sukphang phanglamde. Tauriba maong matau asinasu malyagi thamoidadi nupidu taibang miyoiba ama oiramgani haibasi thajaraklamde. Nongmasu tha tarukki matungda jagoi sabi nupidu amuk hanna malya hoigi leibak aduda laklamme. Jagoi khudol tamlamme. Malyasu nupidugi jagoidu yengba laklamme. Mahak ngasidi nupi aduga wari sanaduna mahakpu jagoi tambinaba haijadaba yade haina sap yungna khalamme. Ngaihakki matungdadi nupidu magi jagoi loiraduna mayum hangadabagi kaithel asauba leiba maikei adomda chatpa hauki. Malyasu khonglei thuna nupiduki matungda tanaraklamme. Numit adumadi lambi aduda mi kanamata ude. Masidagi malyana matang chap chare khanduna khongthang launa launa thangduna nupidu tanaramme. Adubu khanghaude kadomdagino khangdana ahal oirabi hanubi amana malyagi manak aduda tusilaklamme. Mahakna adumna tusilakpa aduda magi kokthakta haira kayamarum haptuna porakpa polangdu leimaida takhirammi. Haira singdu pungsai sai thokre.
Malyana Khangboi Lakpoi Hairami. Ima, is Ibok, Sopro, Kamai Torino. Se, I Hugat Pige. Is Ayoyo, Ibok Sune, Kamina Tokribano, Kahodre. Sumna Lakambadagi, Kongse, like Kribanine. Oh, Ibok, Iboki Hiramayam se, Loina Maksai Tokre, I Kunzilake. Asumna Haiduna, Malya, Hanubiduki Polantu, Lokat Lammi, Saitok Laga Lariba, Hairamayamtu, Kungat Pirame. Aduga Hanubi Aduda, Tangat Pirame. Masidagi Malyana, Ngasai, Jagoi Sabi Aduna, Satkiba Lambi Adomda, Amuk Yang Lamme. Adubu Lambi Adomda di, Kanamata, Laibo Uramde, Malyana, Ngasai, Nupi Dubu Tanarak Pumatamda, Lambi Asida, Kanamata Lakidabani, Haiba, Kangning Ningsing Laklamme. Aduga Matau Kamdauna, Hanubiduna Mahaki Manak Nakna Laktuna, Tusillaribano, Haibaki Wakalda, Malya, Masadu, Akiba Amadi, Pakatpana Tumatlamme. Aduga Tung Handuna, Hausik the Satkibi, Hanubidu, Amuk Yangba Kandadi, Hanubi Adusu, Lairamdre. Matau Aduda, Malya, Swai Laukiba Kanghode, Mahak, Tuna, Mayum Yonanaba, Selaklamme. Haribanumit Adudagi, Malyana, Jagoi Sabi Nupidu, Mi, Suknat Natte, Mahaktu, Laina Tragana, Tawai Amani Haina, Kalamme. Adubu Amoksu, Mahaki Tamoidadi, Nupiduna Kari Maram Gidamag, Makoigi Lebakta Laktuna, Jagoi Saribano, Aduga Mahaki, Kari Karamba, Tawai Tragana, Kari Apamba Laiduna, Mahakna Adumna, Tauribano Haibagi Wakal Asida, Malya, Mitkup Amata, Potapam Kanglamde. Matam Karagi Matungda, Jagoi Sabi Nupidu, Amoksu, Makoigi Lebak Aduda, Jagoi Saba Laklammi, Ngasidi Malya, Matamoida, Kangingba, Langtak Navana, Henman Kibana, Suksoi Swedana, Nupidu Kimaramda, Kanglagi Haiduna, Kankre. Asumna Wakal Kanna, Nupidu Ki Jagoi, Yenglammi. Kumhai Yengliba Mayamdugi Maraktagi, Yamna Matung Huktaba, Ngoksinaba, Punsiba Amadi, Amuzau Kauba, Pakang Masa Ani Kaksu, Yaurame. Punsiba si, Hausik, Maiba Ama Wainanaba, Yamna Kanna, Mahi Tamliba, Pakang Amani, Aduga Amuzaudi, Isam Samba, Yu Yonba, Nupa Amane. Punsiba na Amuzauda, Hairame. Itaw, ay di masigi Jagoi Sabi Nupise, Yamna Pame. Masak na marolama Pazariba, Jagoi Saba na marolama Hairiba. As ay di, Pungaw hek ngawre. Ngasidi, mana ikoy gilebak asida, lakling asida, mabunong si, pami haiduna, hekta mag hayhorage. Amuzaw na komi, ha, kari hayba, ina kula ba, matik sara ba nupa kayana, makoy ginupi oisage haybada, yabirakta ba nupi asida, kari sulayta ba, maiba tamli ba nangna, nung si pami hayraga, hekta mag yarakadro. Ah, ay giwadi ne. Kanadabada, Kok Tadaba, Tahoning Deko, Maduna Nang, Ikaiba Nang Zaniko. Hera itaw, Ikaiba na, Mi Siba Yaponte. Haidabadi, ay na mapami haibasi, Madi kamay na, Kangni. Aduna itaw, Ngasidi ay, Magi mapamda, ay gi apambase, Soyda na mag, Haidagani. Aduga itaw, Nang na hausik, na tao ay bunok na ribase. Hayeng nupisi, ay gi taloy kaido, Oiraba kanduda. Hayeng nupise, Aigi taloy gatu, oiraba kanduda, nang ikaiba pausarak saniko. Asumna hainaduna makoi, nupi duki Jagoi, loiba ngairame. Ngay haki matungdadi, nupi adusu, Jagoi loiraduna, mayumda hankinaba, kaitel asawbagi lambi adomda, matomta satki. Mahausana lambi adugi akoivada, yung kay tadabana maram oiraga, matam ayambada, mapamdu, isik siklame. Malyasu ngasidi nupiduki maramda, asengba kangningsba na, lo na lambi ginakalda, hauriba uwasing aduda, lumduna laklammi. Matamasida Jagoi Sabi nupi adugi, mamangda kadomda gino kanghauda na, mongsong amadagi, punsiba pallaw na songthoraklammi. Mahak na adum na tawbaduda nupidu, kangprek kanglammi. Mahaki mataw aduda punsiba nokpet tawrammi, aduka hayrammi. Sakhelabi nuzawo, mangaw tiba pakang ayhak na,
Nangbu nungsiduna laknazaba asida nanggi thamoida aibu sauningba phawrabra. Sakhenbi nanggi asawbadu amukta phathabikho. Aigi oiba thamoigi warolse amukta tabikho. Masidagi nupiduna nokphet tawraduna khumlaklamme. Ibung nasan aihak ibung da karisu saujade. Haibiyo ibung na nasan aigi iphamda haibi ninglibado. Sakhenbi nahaki koloi minglensu aidi khangjade. Tawbatadi madu pumnamak aina amata khangdaba taragasu aigi thamoi asinadi nangbu yamna nungsijarure. Aduna nahaknasu aigi nungsibase amukta ikai khumnabiyu. Ibung madugi oirabadi nasan aibu ngakpiyudo. Aihakti punsi asimagi oina yum panjararoi nungsiba thamjararoi haina wasak sakre. Ibunggi nungsibadu nasanna loksinbidi haiduna nasanbu warubigano. Asi haiduna nupidu chatkige tawramme. Hariba matamaduda punsibana nupiduki khudangdu tap launa phaduna mahaki purikhaudagi wahong matu amakhak puthoraklamme. Aduga nupiduki makokta nantharamme. Asumna tawbaduda nupidu ikhang khangudana wakhal mangduna laimaida taki. Punsibana yamna usitaba minok amaga loinana hairamme. Nangna aigi taloi oibiyu haibasi nasana sukya yaroi haibase aina hanana khange. Aduga nahakti taibang miyoiba amasu natte. Matau kamdongnasu aigi taloi oibiyu haibada yarakadoribano. Nang aibu waruganuko. Nangbu puduna aigi iyum mongba iral yaida chatlage. Nahakpu aigi taloi oirabadi aihaksi sel yamna paiba inak khunba aduga matik magun leiba miyoi ama oigadoribani. Aina sunangbudi luna sana tawbiganida. Nang aibu thajau. Asi haiduna nupi adubu mareng banda thangatuna punaba hotnarammi. Matamaduda nupidu sire mihun yaudre haibasi punsibana khanglaklamme. Matawaduda punsiba ipa pakhatna akoibada kana kana leibage koyeng yengi. Mahakna asumna yenglakpa aduda ngasaidagi makhoigi matung inaraklebi malyadi punsibana ukiba tare khanduna uzau amaki marumda masa thupsinduna lotlamme. Asumna tawbaduda punsibana malyabu ubamakti uhaudre. Punsibana siraba nupiduki haksangdu thangatlaga purammi. Manak aduaida lairamba mongsong amada langsillamme. Aduga mahakti mafamdu thadokduna senkhre. Mahakna hekchatkibaga malya yamna thuna pakhatna nupidu langthuklamba mongsong adu tamna chansillamme. Adubu angakpagi matawni. Haujikta punsibana hatoklaga hundoklamba nupiduki asiba haksangdu mafam aduda lairamdre. Mataudu ubada malya akibana thumhatkre. Mafam aduda laiba kiraktuna mayum yaunanaba senkiramme. Asumna numittu haukre. Mathangi numitni malya ngarang mahakna thingnarakiba thodok aduna masadu ngasisu atopa sangsar amada tauduna leibagum tawramme. Adubu mahak wafam adudi kana amatata haidokpa tawramde. Mahakpu hekpokpiba mama memtonda phauba haidoklamde. Mahakna asumna haidoktribagi maramdi punsibasi yamna oktaba mahi tamliba maiba ama oibana karigumba aronba wafamdu mahakna haidokluba matamda magi punsida hena khudongthiba thoklagadra haina khalamme. Matamaduda mahakki mama memtonna mahakpu kaithelda potchai khara lairunaba hairaklammi. Adubu malyadi tasengna kaithel taba lambi aduda chatkadaba kirabani. Adubu mahak mamada aronbawa adubudi hainingdaba oibana karimata hairamdana tuminna kaithel tamna laklammi. Asum lakpana ngarang jagoi sabi nupi adugi asiba haksangna mangkhiba mafamdu yaurakpa matamda mahak yamna akiba pakhatpa phaurammi. Adubu mahaki akiba singadu phathajaduna khongthang leptana thanglammi. Mahakna asum leptana changsinlakpa matamda ngarang nupidugi haksangna mangkhiba mafam adumakki lambi mayai aduda sana masugi apikpa nga masa amakhak
ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯅꯣꯅꯦ ꯀꯪꯐꯥꯟꯁꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯉꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯗꯤ ꯆꯠꯇꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥꯈꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥ 6 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯃ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯅꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯣꯡ ꯅꯣꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯖꯕꯒ ꯑꯩ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯨꯛꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯩꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ
Ima Lairembi, karigino nahakna tha taruk khudinggi aikhoigi leibakta laktuna jagoi saribasibo. Nahaki kari karamba thawgai leiduna adumna tawribano. Lairembi na khommi, "Oh, madugi oire. Malya, ai haige yengu. Nakhoigi leibak asigi ningthau pamhaibagi asumba satpa matau asida layam aikhoisu pungpen pele. Aduna leibak asibu yaifabata oinaba wata padaba oinaba haiduna aikhoina hotnabani. Aduga aina tha taruk khudinggi lepa leitana jagoi saraga nakhoibu nungai hanaba hotnaribani. Adubu aibu phatraba mihuk sawba namu taibang punsiba hairiba nupa aduna phananaba honakhiba numit aduda sakiba jagoido nakhoibu nungai hanabagidamag hi yaigi oiba lambi aduda punabagi thongdo hangdukpagi jagoine. Adubu mahakna aigi ifamda tawkiba phatraba thabak aduna haujikti aihak ningba yamna kaire. Aduna nakhoigi leibakta aina pigadoriba hi yai adusu piraroi. Adubune aina nangi thamoibudi mayek sengna khangpana nahakpu asamba khudol amatangdi tamgi haina hotnabani. Asumna wari sanaraba matungda Lairembi iremana Malyabu numit 8 nigi matungda laknana bahairamlaga mahaksu adumag irol nung aduda lupthakre. Masidagi Malya ngasai makai phazilamba makhong adusu thadoraktuna mahaksu kaithial tamna laklammi. Kaithial yorabada mamana mangonda leira uhaina sinarakhiba potchai singadu leiringai leibak ningthaugi manai asanbana leibak pungjaw thinduna paw amakhak lauthoraklammi. Madudi ngasidagi numit 8 nigi matungda leibak adugi oina sahi khudinggi pangthokpa nupi singtagi oiba jagoi sangdamnabagi thoramdu pangthoklagani. Aduga thoram aduda leibak kayagi inak khunba pakhang sing amadi leima ningthau kayasu saruk yagadauri. Aduga jagoi haibising adudagi pakhang singna magi apamba nupi khanagani haibagi paw lauramme. Pawsi tabada Malyadi haraubagi ngamkhai leikhidre. Nongma hokibana Lairembi iremana Malyada mahaki manakta lau hairamba numittu yaurakle. Malya nonganba ngaiba ngamde. Ayuk yanda anganbada leibak miyam hagun adringai nganta hagatuna turel tamna laklamme. Mahakna asum lakpa matamda kanagumba amana mahaki matungda inarakpagum samin khara phangbadagi mamai leithoktuna yenglammi. Matamaduda mahaki matungda punsiba leptuna leirambada mahakti khangprek khanglamme. Punsibana tapna hairamme, "Malya, nangde ayuk anganbasida kadaida chatlibano? Nanggumbi leisabi masa amana mi pong kanamata hagot adringai turelomda chatlibasibu nate nangbu kidabro na he?" Ibung punsiba, "Ay tureldagi ising sokpa laklambane. Aikhoi imado horen hagalakpaga athapada aruba thabak ama chatkadaba leiba. Adugi ngana chak thonggi haiduna ising sokpa laklamba." "Oh, ising sokpa lakpani di hai. Aduga nangdi ising di kadaida soktoriba? Nakhutta chafusu amata paide." "Haima, aidi hobe lakpada kauraba male. Ai amukta laurukhige." Asumna haijinaduna Malya punsibana singnadanaba amuk hanna chachsinaramme. Khara chatlaba matungda Malyana umang taba lambi adomdagi turel yaunanaba laklamme. Matamaduda mahakna punsibana turel taba lambi adomda makhutta maikhu wangwang launa karaba leibakna saba safu ama pairaduna karinoma tauba uramme. Hanadagisu punsibadi phattaba mi ama oibana Malyanasu ngasi mahakna tawriba thabaksi phattaba thabak ama oiramgani haina khalamme. Aduna mahak umang adomdagi lumduna laklamme. Punsibana tawriba singdu ujaw amagi marumda lumduna lona yengi. Matamaduda punsibana masinda laiwa khara sonduna Malyagi makhura phaijawbu hananaba masinda solaklamme. Madu tarubada Malya masadu pakhatpana loikre. Tung handuna senkinaba hotnabada sei akangba amada netluduna makhol thokhirammi. Punsibana mamai leithoraktuna yanglakpa matamdadi Malyana lumduna leirambadu uthokre. Malya
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯗꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯖꯤꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯗꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ?" ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨ, ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯄꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯏꯄꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ 3ꯈꯛ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯪꯊꯈꯣ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤ ꯑꯣꯏꯅꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯁꯨ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯐꯤꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯔꯦꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯣꯛꯍꯧꯕꯅ ꯐꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯕꯨ?" ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯐꯖꯇꯣꯟꯒꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯔꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ, ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯁꯨꯛꯍꯩ ꯍꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯖꯇꯣꯟꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ
ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯃꯇꯥ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯇꯝꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ, ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯝꯖꯒꯦ." ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯖꯇꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯩꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯐꯖꯇꯣꯟꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯥꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯏꯇꯥ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ." ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯨꯝꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ, ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯐꯖꯇꯣꯟꯕꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯇꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯕꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯜꯌꯥ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯥꯍꯩꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯁꯨꯛꯍꯩ ꯍꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯍꯩꯕꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ
mahaki khaunauk saramdu mareng chatlammi lepa leitana pangkhuda khurammi mahaki asigumba matau asida ningthau pamhaibana malyabu lana ukhre maram asidagi ningthauna yamna sauna malyada hairammi iya ningthau aina hangba wahangbu pakhumge khanduduna lok khujinabaga sai hai nupi masa nahak hayeng inung nalakpa matamda laibak praja miyamgi mamangda ngarang nahakna sakhiba jagoi tuga chap manana amuk hana sagadabani karigumba maduda nahakna jagoi saba ngamlabadi aina nahakpu ngakpigani aduga karigumba ngamdaba thoklabadi aranba pambai sisinaduna laitin sanaraga aikhogi imitta ut chasinbagi damak nahakpu ahakpu chairak pigadabani khangu asomna haiduna malyabu mahaki lanmi singaduda konumgi kaisum sangaduda phajillaga thamhallamme malya upaidi leitana kaisum sangaduda thamoi sokna kaplammi matamasida malyana mahaki khwangset phi adu ningsinglaklamme aduna lanmi amada haijaduna mata phajatonbu mahaki manakta changhalaklammi malyana phajatonbu hek uba matamda asa amaga loinena hairamme ita kadaino nangna ngasai aingodagi lokhiba khwangset phi do amukta piro hayengse laibak miya mamangda jagoi amuktangka sathek tamkhige madugi matungdagidi khwangset phi se nangna numit kayani waigi haibano adum waijaro phajatona khummi ha karibuno haribasibo karamba khwangset phino nangna haribasibo aidi wakhal taba ngamdre phajaton karino nangna haribadubo ngai haki mamangda nangna aingodagi waigi haiduna laukhiba aigi khwangset phidubune aina haribase phajatona hairamme malya nangbu ngaurabro kadaidagi khwangset phino nangna haribadubo aidi sukang khangdeko asumna haiduna phajatondi mafamdu thadoktuna adumak satkhre malya mata phajatonbu kauduna magi phidu piramnaba haijaramme adubu phajatona tabi khidre mataw asumna ahingduma malya suklep leptana kapcharamme mathangi numit nong hek nganbaga malya gi mama memtondu kaisum sangda masanupibu unaba laklammi memtonna masabu uzabada kaptuna hairamme imagi malya karino nahakna tawramliba asibu laibak miyamna hainaribasi karino imada sengna amukta hayu nangbu phattaba laiga sanaraduna mitrangka tawrabra haina hanglamme matamasida malyana khummi ima nasabu thasabiyu ai adugumba karimata tawkhiba laitiye adudi ibema mataw kamdongna nangna jagoidu aduk yamna phajana saba hairamlibano ima madu pumnamakto nasa kona haijarage adubu hausiki oinadi imana nasagi mateng amatang pangbiyu ita phajatondo mahaki mafamda aigi karigumba pochak amakhak leikhibani madubu aingonda amuktang sinabira u haiduna imana mangonda amukta tambiyu ngaihak leibagadi jagoi sananaba leibak ningthongna ihakpu yathang piraklagani aduna ima jagoi satringai mamangda ita phajatondo aigi inakta amukta thabira u phare ima sodanaba hairurage adubune nangi kari karamba posakno mahakna laukhribadubo ima madu pumnamakto hanglagano nasa hayeng kona imada loinamak hairage adubu haujiki oinadi nasana hariba asimatang imana amukta tawbiyu matamse thengkragani malyana asumna kanna hairabada memton thintaba tawdana phajatongi manakta chatkhre adubu memtondi amuk hanna malyagi manakta halakhidre matamdi asum hokibana leibak miyam mamangda malya puthoraklammi miyam duki marakta mahaki mata phajaton su yauramme malya milu anida pirangtana ihoduna warongna phajatonda yenglamme adubu phajatondi mata malyaga misana bangamdaduna mamai no thaduna tumin leikhe masidagi pamhaiba ningthongna malyabu jagoi sananaba yathang tawraklamme adubu malyadi magi khwangset phi yaudabana jagoi saba haitre mataw aduda khoisaunaraba ningthongna malyabu makhoigi lebak asidagi
matam supagi oina tanthokle haiduna lauthoraglammi matau asumna Malyabu ningthaugi lanmi kharana phaduna leibaktugi wangmada tanthokinabagidamak sem saramme hariba tanja asimaktada mama memtondu angaubigi mataugum chansilaklammi Malyaga mikup kharadang wari sanabagi tanja bibinaba lanmi singaduda haijaramme lanmi singaduna mahakki matau aduda nungaitraduna ngaihak wari sanabagi ayaba piraklammi memtonna kapna masanupi Malyada hairamme Imagi ibema nata phajatonda nahakna hairakpa wafamdumag haibani adubu mahaknadi nangondagi karigomba amata waikhiba leite hairakki adubu yengoi nahak kari suwarugano leibak asidagi nahakna satkhraga nangi napabungi masanupi nangi nane ibemsagi mayumna leiriba leibak tu tamna satlu mafamduda nahakpu nanena soidana mag luna tawbigani aduga imasu matamgi matung inna isabu unaba soidana mag lake hoi ima pabungdi aibu unaba lakriba karigino pabungdo masa aibu sauribra matamasida Malyagi makhura phaijausu Malyagi manakta sangsilaklammi Malyagi thauna hapiba wahi kaya marum hairamme Malyana matang sare khanduna phaijaubu punsibana hatnaba hotnakhibagi wari pumnamak ligi haina hek tawbagadi punsibadu phaijaugi matung oirapna leptuna leirammi ngarangi mataugum mamit khana Malyada yenglamme mahakna adumna hek torpagadi Malya wa amata ngangba ngamkhidre pangkhuda khuraklamme masidagi lanmi singaduna Malyabu phaduna adumak pukhre aduga atopa leibaka tainaba sidai amada khudoklamme asumna Malyasu haujikti mamana takpirakpa mane ibemsagi leibak adu tamna laklamme mafamdu yorobada ibemsada Malyana mahakpu makhoigi leibaktudagi tanthoraki wari pumnamak liramme adubu mahakki aronba oiriba Lairembi ireimaga thengnakhiba aduga khwangset phidugi matangdadi ibemsada haiduklamde matau asum tawna sayol amarom haukhre nongma Malyagi mapa iboton Malyabu unaba laklamme Malya mapabu uzabaduda harauna chansillamme aduga mapabu kaujaramme Pabung nasabu unaba lakpiribra imadi karisu tahodabra Pabung imado udaba yamna kuire imasu puraga lakpiba yadabra mapana khumlaklamme Hey lamket lamhaibi aina laklibase nangbu unagi haiduna lakpa natte nangbu mafam sidagi tanthokige haina laklibane tanja asimaktada mane ibemsa chenthoraklamme mabungbu khamlamme masidagi ibotona Malyasi lai phattaba sanabi nupi amani haina ibemsada hairamme masidagi ibemsana su Malyabu sauraduna mahakki mayumda leiba yararoi hairamme asum tawbadagi haujikti Malya kadaida chatkadabano haifam khanglamde angaubi amagum koichat chatlamme matang asida Malyana khanghaudana Lairembi ireimabu ningsinglaklamme adubu amuksu khalle mahakti makhoigi leibak adudagi tanthoraklabani matau kamdawna haujikpu mahakna makhoigi leibak aduda halaktuna makhoigi turelduda kumduna Lairembi ireimaga unagadawribano ngaihak khanba yaba khallaba matungda leibak adugi umangdu phauduna hariba tureldu tamna chatlage haiduna khalamme mahak thinthaba tawdana maraibakta kanasu khangandana halaklamme asukpa umangduda leisabi mana akiba maset amata yaudana tureldubu yaunanaba laklamme adubu laibak thibani mahakna kanasu khangdre haiduna maraibak aduda lona sangsilaklibadu makhoigi leibak adugi naha pakhang kharana ukibadagi nengthau pamhaibagi manakta satuna pau tamlamme hariba pausi tabada nengthau pamhaiba saubana loikhre mahakki lanmi khara thaduna Malyabu hek thengnaba mafamda hatokhinaba yathang tawramme asomdana kamdauri Malya yamna wana mongsong kaya marum phauduna asum lakpa asida turel aduda thunglaramme mahakna turel dudagi nungdum taruk khak khungatuna amamam langthaba hauraklammi adubu nungdum mari hek langthabagadi mahakki tunglomdagi pamhaibagi lanme singna mangonda
lauduna hairamme. Malya nangna tauribadu khudak aduda lepu natrabadi aikhoigi tensina kaptuna nangbu soidanamak hatlagani. Adubu Malya lanmi singna yoksilaktringay makhutta paihoriba nungdum anidusu yamna thuna turelduda langthakre. Mahakna asumna hek tawbagadi lanmi sing aduna tenjai masing khangdana Malya tamna kapsillaklamme. Malya mikup adudagi adumak wakhal mangkhre. Masidagi mahakna mikap thorakpa matamdadi mahaksi yamna phajakraba sanagi phamung amada hiptuna lairamme. Mahakna lairiba ka adusu sana ngaktana saba ka oirammi. Madu ubada mahak pungak ngakre. Mahakna hena ngakliba wafam amana hauzik mahakna lairiba ka si ising manungda leiba ka amagumnasu taurammi. Adubu ising manungda oiba tarabasu mahakti kangphalda sor honbagum ningthina adumag honba ngamlamme. Mahak kangphalda tawbagum leng otpa satpa wa ngangba pumnamag ngamlamme. Tauriba mataw asida yamna ngakpa phaurammi. Mataw kamdawna mahakna asumna ngamlibano hainasu wakhal maol khalamme. Asumna khallaga lairingay Malya na ngasay wakhal mangdringay lanmi singna mangonda masing yamkhraba tenjai kayamarum kapsilakhibani haibasi khangning ningsinglaklamme. Maramaduna mahaksi asiba thawai ama soidanamak oiremlagani madumakna ising manungda kangphalgi matawgum leiba ngamlibani haina khalamme. Tanja asimaktada mahakna lairiba kadugi thongdu matomta hangdoraklamme aduga Lairembi ireima sangsillaklamme aduga hairamme. Malya nangbu wakhal tarabra? Hoi Ima Lairembi aina lairiba asibu kadaidano. Ngasai aina wakhal mangdringay mamangdadi lanmi singna ingonda tenjai kayamarum kapsillakhibagum tawkhibani. Aihak sibu siraba haibadura. Lairembi na khumme. Malya nahak sidri. Se nangna wakhal tadribado ai hairage. Ngasai lanmi mayamna tenjai hek kapsilakpaga yamna thuna aina nahakpu tenjai singaduna pandringay aigi leibak asida puduna lakhibane. Aduga nangna hauzik lairiba mafamse aigi leibak nga mayamgi masai kolni. Hauzikti aiga punna mapanda thoktuna nahakpu aikhoigi leibak ase yenghanbirage. Asumna haiduna Lairembi ireimana Malyagi khujeng paiduna makhoi ani mapalda punna thokminnaраklamme. Angakpagi matawni ising manung aduda phajaraba sana lupa hiramani muktana leitenglaba phura dalan kaya marum leiramme. Madu ubada Malyadi pungak ngakre aduga ireimata natana atopa nga nupi kaya marum mafam aduda khundaduna leiramba aduda Malyadi amukka hena angakpa oikre. Masidagi ireimana mahaki konung oiriba phajaraba phura achaubaduda Malyabu pusilaklamme. Malyadi mafamdugi phajabaduna pungsum sumhatkre. Aduna akoiba aduda koirei leiduna yenge. Masidagi ireimana haireklamme. Malya nangbu aihaki leibak asida leibase nungaitabra ne? Malyana khumme. Ima Lairembi asuk nungaiba asuk phajaba mafam asidi aidi punsidasu amukta thengnadre. Adubu Ima Lairembi aise aikhoigi leibaktagisu tathokpirakle. Nahakna yabirabadi aihakpu matam kharadangdi nangi leibak asida changjapam pinabiyu. Lairembi na hairamme. Malya nangna lainingba matamdo madu phawba adum layu. Aduga nahakna aikhoigi irakta tiningba taragasu aina nangbu nga nupi ama olhanba ngamne. Adubune nga nupi ama onba haibasidi araiba thabak amadi natte. Nahakna satkadaba niti niyom amadi tauba yaba yadaba kayamarum amasu lairibanito. Ha adudi aibusu adumna nga nupi ama olhanbiro. Aihakti kalak mihok sawba miyoiba singi taibang pal aduda hinglingdre. Lairembi na khumme. Nupi masa nahak wakhal munna khanko. Aisu tasengna nahakpu aigi imau oiba pamlibani. Adubu mado munna khanko. Ha Ima Lairembi
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯆꯍꯤ 240 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒ ꯏꯔꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯊꯧꯕꯒ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯩꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥ 3 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥ 3ꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯖꯔꯣ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯁꯨ ꯏꯔꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯧꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯌꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯜꯌꯥ, ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯕꯨ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯀꯔꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯗꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥ 3ꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯉꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ, ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯧꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ
masabu ningsingduna kaplamme. Mamagi asigumlaba matau asida Malya ima haina kauduna hikna kaplamme. Mahaki matau aduda athaubana Malyabu themjinbiramme. Malyana athaubada hairamme. Ibung ay ima yamna uningi. Ay leitabada ima se angaubiga sap manakre. Athaubana khumme. Ha, karino nangna hairibadubo. Nahaknadi aibu thadokduna namthak oidaba minambatana thalaba taibang miyoibagi sangsaraduda amuk hankraroi haina wasakhibadaine. Malyana hairamme. Ay mafamsida adumak laigani. Adubu aisu imaga amuktati unaduna wari sananingi haibatane. Athaubana khumme. Malya, nangi thamoida phauribado aisu khangi. Adubu hausik nahaki oiriba phibam asida nangna kamdauna nahaki imaga unadoribano. Aduga aikhoidi taibang miyoiba sunatte lairembi lairembani. Aduna aikhoina haidokhraba wa adudi soifade kaiba yade. Nahak waraba suwana tha ahumdudi ngaiba tabanine. Madugi matungda nahakna aikhoigi irakta tininglabasu tillo. Maduna taga nahaki taibang malem aduda hange harabasu hanjakro. Asumna nong manini haukre Malya nungti numit khudingi mitrangi mingsel adugi matengna mamabu yengjaramme. Mahaki asigumba matawasida athaubana nungaitaduna mama ireimada upai ama tawduna Malyabu mamaga amuktang unahanbinaba sinbiyo hairamme. Ireimasu wakal munna khalaga Malyabu manakta koksilamme aduga hairamme. Yengoi Malya, nahaki hausik oiriba phibam asida aina nangbu nahaki malem aduda thaduna nangi imaga unahanbadi ngamloi. Adubune aina nangbu nuksibadagi upai ama hairage. Karigumba nahakna aina haigadoriba pumnamakse yaninglabadi nahakpu aina taibang malemda thaba ngamne. Yengo nahakpu aina nangi saktamdu nataba atopa saktam amada olhallage. Adu oirabadi mafamsida lairiba kanamatana nahakse Malyani haiba khanglaroi. Malyana khummi. Hoi ima lairembi ai nahakna haribado yazare. Phare phare adudi nahak karamba misak ama oininglibano aingonda hairo. Ima lairembi aidi malem asida khwaidagi masak matau phajabi aduga khwaidagi singlembi nupi ama oihanbiyu. Masida sunatana ai hakse malem asida khwaidagi jagoi haibi amasuk oihanbiyu. Phare phare nangna hariba adumak oizaro. Ireimana asumna hek haibagadi Malyasi masak matau yamna phajarabi nga nupi ama onthoraklamme. Masidagi ireimana amuk makhatana Malyada hairamme. Nupi masa satlo hauzikti nahaki imaduga nanga unazaruro. Horen nahakna turel sigi torban yaurabada mafamduda ahumlak khubak khugadabani. Matamaduda nahak nga nupi amadagi taibang miyoiba ama onthorakani. Aduga horen nangna amuk mafamsida laklamdaidasu khubak ahumlak khugadabani. Aduga ne aina haigadabadi taibang miyoibagi sakeng mingselda kaidonungda khak yengba yade. Aina haribase soiba yadraba wani. Aduga wafam amana miyoibagi taibang malem aduda ahing nongyagi matamdagi hendokna laiba yade. Aduna nahak aina hariba wasingse kauba yade. Karigumba masibu nahakna hek ngakna satraba madugi mahaidudi nahakna sana yana laugadabane. Masidagi Malya torban tamna karaklammi. Mahak yamna masak matau phajarabi leisabi ama oladuna makhoigi khulduda sangsin ge tawbagadi torban dugi nakan amaromdagi kanagumbi nupi amana kappagi makhol ama taramme. Makhol aduda Malyasu kanano haina yenglakpa matamdadi mahaki mama memtondu turel aduda yengduna masa nupi Malyabu ningsingladuna kaplaga lairamba ubada Malyagi thamoi kaikre. Mitkup aduda Malyasu mamagi manakta chensillamme. Mamabu setna koninglamme. Adubu thangnaba mitkup aduda mahaksi atopa saktam ama olabani haibasi ningsinglaktuna mahak karisu khangdaba saduna
ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯏꯔꯤꯛ ꯀꯧꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯅꯆꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯥꯖꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯎꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯔꯥ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯕꯤꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯑꯣꯡ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯜꯌꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯏꯁ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯪꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯦꯠ ꯐꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ
masu aingonda khudol oina tambirambani aduna nahakna hektamak taraina leiba phangadaba mandebu Fajaton gi sasinaba wahi aduna Malyadi hena sauningba hengalaklammi hariba tanja adumaktada maiba punsiba makhoigi manakta changsilaklammi aduga Fajatonda hairammi nupi chatnaba tawsira aisu thabak loiramle asumna haiduna Malyada amuk mamai onsilaktuna yenglakpa matamdadi punsibadu Malyagi phajakraba masak mataw aduda pungaw ngawkhre khanghaudana masinda haidoki is imai pema onthong asu phajakhre dako nati masibu lairembirane masidagi Malyana Fajatonda karisu khangsinadaba saduna hanglamme ita mahakna kanano Fajatona khumme ita mahakse aigi ipuroibane ha kari haiba mahak asibu nangina puroibani haiba hoi aigi ipuroibane ado kari tawba yawrabage nangna aduk ngakpa phawribadubo kari su tawdeda sumna sum hangbani asumna hairamlaga Malya mafamdu thadoklamduna adum lakle haujikti Malyagi thamoida khangning balangtaknabana pik thalamme kari maramgidamak Fajatona mahaki khwangset phi adubu lawkribano aduga kamdongna punsibaga Fajatonga launa lainaduna laiminnaramlibano aduga makhoina mahaki mafamda kari pendaba leiduna mangonda ahakpa chera kaya marum phanghalibano haiduna wakhalda maon khanba hauраklamme asumna mahak nga nupi amuk onduna nga gi leibakta halaklamme matam kharadi Malyana iriki saktam lawduna mamabu toina yengsinba chatlammi nongmagi numitni hanagum Malyadu iriki saktam lawduna mamabu unaba laklammi matam aduda memtondi haksang ngamdabana mangol machi amada phak tharaga hiplaga lairammi matawdu ubada Malya chansilaklammi mamagi seba tawbirammi Malyana mamada mapabungdi kadaida chatkrabage mamana asuk yamna kanna ngamdraba asida karigi yengsinbidribano haina hanglamme matamaduda memtonna mahaki mapabungdudi ayuk nonganbadagi chathokraga numit taraga hanjila aduga mahakna magi anaba sigi maramda karimata yengsinbide hairamme ngaihak wari sanaraba matungda Malyana chak ensang thongduna mamabu bijarammi memtondi chak ensangdu charubadagi Malyada munna yengduna leiki mataw aduda Malyana mamada kari tawrabage hangluba matamdadi memtona ngasi mahakna sariba chak ensangsi mahaki layoi khrabi masanupi Malyana thongba chak ensanga chak manai haireklamme ngaihak leiraga Malyana mamagi mapi marol amotpa kaya marum sudok samthokpa loiraduna mamagi manakta changlaklammi matamaduda memtondu makhutta karigumba posak ama paiduna lairamba Malyana urammi posaktu atai karisu oiramde sakyeng mingsel amakhak oiramle mingsel oirambaduda Malya mamai phat leithokki masidagi memtona kaptuna hairammi imagi Malya imana nahakpu singnarakpasi kuirabani karigino nahakna imada saklotlibabu law imagi nakta law hairammi matamasida Malyana khummi ima karino haribadubo nasadi Malyana sadiye aidi irikne imagi wakhalda Malya tabu khanduna leibaduda aibusu Malya oina ubo oiriniye imagi bema natte masi pumnamak aihaki wakhalna natte nahak aigi sanupi Malyani se nahakna Malyana tabamak oirabadi mingsel asida yengduna nang Malyana te haina amukta hayo asumna haiduna memton kapsarammi mamagi mataw aduda Malyasu khangba ngamdre mamabu chejet konsinduna kapsarammi aduga mangonda thokriba wari pumnamak mamada liduna khanghallammi memton masanupina adumna nga nupi ama ole tabada mathwai nungairamde maramaduna masanupibu
ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯧꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯌꯥꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯊꯧꯕꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯧꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯃꯥꯜꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯂꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯙꯣꯟ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯜꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎꯁꯨ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ngaihak leibagadi Malyagi jagoi sabagi matam oiraktuna mahak jagoi sathek tamlamme angakpagi matongni Malyagi khongchet phi huran khibi phajatondagi mahakna hena phajana saramme masidagi ningthau pamhaibanasu Malyagi jagoi tuda penjaraduna mangonda tanglaba khudol kayamarum tamlaklammi haujikti paikhombagi thamoidasu Malyabu nungsibagi ihul ama phaukhre adubu madu pumnamak paikhombana phongdokpa nangdringai Malyadi adumak mafam khangdana chatkre Malyasu ngasidi mahakna phanglakpa khudol mayamdu puraduna turel tamna laklammi aduga torbanduda khubak ahumlak khuduna nga nupi ama onthoklammi hariba tanja asimaktada mahakki matunglomdagi khonjel amana lauraklammi o aina khanbadu sumlamledana nahakse mina Lairembi mali mali hainabado nahak ngasidi nga nupi ama oiduna leiramledana asumna hairakpa tabadagi Malya mamai leithoktuna yengi matamaduda nupidu atai kanamata oiramdre mahakki makhura phaijaugi masanupi langlen oiramle Malya khonglei thuna irol nungda songthakre asumna Malyasu ngagi leibak euraduna athaubada mahakna thokhiba thodok pumnamak tamlammi numit adugi numidangni Malya ngasai mahakna phanglakpa khudol mayamdu mathang lauthokhtuna yenglamme matamaduda arangba upu masa amakhak thengnarammi mahak khangningba amaga loinana upudubu hangduknaba kanna hotnarammi adubu ngamdabadagi mahaksu kona yenglage khaladuna adumak tumthakre mathangi numitni mahakna mitrangi mingseldu yenglaga mama memtonbu yenglakpa matamdadi memtondu mangolda phak ama thaduna asiba amagum taduna leiba uramme langlenna mahakki manakta phamduna kaplammi Malyagi masapumba swai laukhiba khanghaude mahakki wakhalda mama adu sire haina khankre mahak yamna thuna irikki saktam lawduna mamagi manakta laklammi mahak pakhat mankhibana ngarang mahakna nga nupi onkhibadu langlenna ukhibani haiba phauba pungkaw kauthokre aduna mahakpu ubada langlendi yamna kana lauduna nga nupi lakle haiduna senkre memtona masanupi Malyabu konjarammi makhoi ani awa nungai pukmen pangmenarammi ngaihakki matungdadi langlendu ningthaugi lanmi kharaga loinana Malyabu phaba laklammi madu ubada memtondi saubana mai haukre aduna langlenbu saiba horaklammi adubu Malyana mamabu khamjinduna makhoi punna konung karaklamme makhoina konung yorokpa matamdadi pamhaibadu mahakki manai angam athau amadi khulgi ahal mayamga phaminaduna wa tanarammi makhoigi marak aduda paikhombasu yauramme pamhaibana saktam olaba Malyada hairakki ibema nahak karisu kiganu nangonda aikhoina karisu tawroi nahakna nga nupi ama onkhibadu ibema langlena mamit makna ohowi haina haire aduna nahaknasu nangi asengba saktamdo aikhoida ta'u nahakna nga nupi oiramlagana nahakpu aikhoina irat thauniduna latlaga thamjarage maduna taduna taibang muyoiba ama oiramba tarabasu aikhoina nangonda karisu tawgadaba leite Malyana khummi iningthau wafamdu asumbani aihak nga nupi amane aduga aihakna mafam asida laklibase karigumba thawai amagidamakni iningthaugi puksel dubodi aikhoina mayek sengna khangjai iningthaunasu aihakna ngasi haigadoriba wafam asida asumba bisar tawbigani haina aina khanjaido aduga iningthau aina wafamse haidringagi mamangda punsiba amadi mahaki nupi phajatonbu konung asida hana amukta kaukhatpiyu ningthau pamhaibana mahakna hariba adumak tawduna punsiba amadi phajaton konungda kaukhatlammi matamasida Malyana mahakki mafamda phajaton amadi punsibana tawkhiba thabak pumnamak mayamda haiduna khanghallamme aduga punsibana leibak asida yaifaba pinanaba lakhibi Lairembi ireimada tawkhiba phatraba thabak mayam adubusu mayamda khanghalammi wari pumnamak taraba matungda pamhaibana Malyada amuk hanglamme
Ibema, nahakna hariba wafamdo, asumbabuti oiramba yai. Adubu nahakna wari singsi, matau kamdauna kangliba. Ining thau, nanay ay hakse, matam amagi, Jagoi Saba Haitabi Malyaduni. Ha, kari haiba, nahakbu Malyani haiba. Nati, nahakti sikrabadaine. Asumna harakpaduda Malyana, mahaki wari pumnamak lirak lamme. Amasung langlen amadi mama memtona, saki oiduna, madu pumnamak asumbangakta ni hairami. Matang asidadi, ningthau pamhaiba, saubana may haukre, pajaton amadi punsiba makoy anibu. Mapunsi chupa kaisum sangta thamnana ba yathang tawramme. Aduga memtona, pamhaibada haijaraduna, Malyabu amuk hanna, hanagi masanupidu oirakna ba, maiba maibi tibiyu haina haijarammi. Adubu Malyadi, wafamsi hek tabaga, yamna thuna senkre, irol nungaduda songthakre. Numitu Malya, pothafam khangkhide, mahakna mamabu nungsidabadi natte, adubu ireima amadi, Athobana mahaki mapamda, thamliba thajabadu, manganingdabana, mahak khanpham khanglamde. Ngayak leraga, ngarang konungdagi, khudol oina pirakhiba, upu masadu uraklammi. Madu ngasidi, mahaki matik mayai sisinaduna, hangdoklammi. Upu masadu hek hangdokpaga, yengluba matamdadi, sakyeng mingsel ama oiramle. Seksil haudaba mitkupta, mingseldu yenglubadagi, khanghaudana, Akhak araw ka loinana, mahaki kaduda, nongthang kaya kuplamme. Kudak aduda Malyagi mamangda, ireima amadi, atay matik selabi, nganupi kaya marum thoraklammi, sauna leplammi. Matawdu ubada Malya, kibana karino ma tawkre. Makoy mayam sangduna, Malyada makoy na haikibawa ngakte haiduna, mahakpu hanana ba honaraklammi. Tanja adumaktada athobana sensilaktuna, Mamada hairamme. Ima ibema, amukta taptabiko. Imagi asawbado, amukta patabiko. Malyagi punsibu, amukta kanbiyo. Mahaki pibuk nungda, aigi isa mitam krabani. Mahakpo, makoygi taibang malem aduda tabikro. Hayeng isa asina, taibang pawraklaba matamda, aikoygi inakta amuk pubirao. Aduga Malya, nahakti, amuk hanasu mapam asida, kongun tarakke khangano. Tarakpasu yaro. Isa asibusu, mapam asida puraktaba thoklabadi, nahakpu aina kari torokpa ngambagi haibado, nang yengu. Asumna haiduna, athauba yamna saurammi, ireimanasu masanupa athaubana hariba adumag, asumbani khaladuna taurammi. Malya handakti, mahaki asengba sakamda mamagi manakta halaklammi, memtondi masanupi na halakpa aduda, haraubagi ngamkhay laikhidre. Asum tawna matamdi asum haukibana, hauzikti Malya, masanupa ama phangjarami. Mahak masanupa kainagani khanbada, wakhal yamna warami. Adubu athaubabudi, tasengna kizabana, athaubana hairakpagi matung inna, angangsi mahaki maphamda, sinaragi haina leplammi. Maramasina, turialda laktuna Malyana ireimabu kaurammi. Masunupa adubu sinarami. Ireimana amok, Malyada hairaklammi. Nupi masa, nahak aibu warauribra. Nahak aibudi lana khangano. Aisu, aikhoygi satnabi ngaktaba yadabana. Nahakpu kanthokpa ngamkhidabani. Matam amada, nahakna aikhoygi inakta lairingay matam. Aihakka nungsina loinakhiba kayado, hauziksu ningsingli. Aduna hayo, nahakna apamba bor amatangdi nizaw. Malyana khummi, Ima ireima, aihaki ipamda apamba amakhaktangdi leije. Aihakpu, ibung athaubaga, aroibo aina amuktang unahanbiyo. Ay mabu uba phangkhidaba yamna kuire. Aroibo aina mahakpu, amuktang uzage. Nupi masa, nahak madumadi hairagano. Wafamdo oithoklaroi. Athaubana nahaka, amuk hana unaba pamdre, haina wasakrabani. Aikhoygidi, wasak kaifade. Aduna nahak, maduna taba atopa bor ama oina nizaw. Masidagi Malyana maduna trabadi, mahak atopa bor amata nizararoi haina hairamlaga, yamna nungaitana mayumda hankre. Mahaki matawdu ireimana, nungaitana yenglaga lehaurammi.
Mahaksu masunupadu puduna irol nungda adumak lupthakre. Mataw asum tongna hujikti Malya mama mapagi manakta leiduna adumak hingkiramme. Mahaki lemhoriba punsidu awa ana taraba miyoi kayagi mateng panglage khanjarammi. Matam kharagi matungdadi pamhaibana Malyabu masanupa paikhonbagidamag hainaba laklamme. Adubu Malyana wafamdu yaraklamde. Masigi matungda Malyasi makoigi khullaikagi miyoisingna yamna nungsibiba sonaba haurakle. Mahaki thaujal haiba mataw aduda miyamna mahakbu nga nupi ama oidabasu Lairembini haina khanakhiramme.